na sum semba yari da balai rang dumi takana nang aigi wakal thado amuk kashu hai aigi wakal thado jina da bina chum le aigu hega na chum semgi khanna mahu se le bilai rang ai na chum sem da nai do mi than sasake mayon kang laga khuirak pangai sage minung si utuna ising su sai birano inak talak to na hanjal hanjin songanglano leirang ai bukai urano Remember aigi warakpa ngamdaba thamoy sina aibu wahalle angawa pukungi baiba itana nungshina naba naba mai thire kapkanu yadaba thamo